Арлэн котькуд вакытэз чебер, тулыс пушъён вакытэз-а со, гужем сяськаяськон вакытэз. Толалтэ, куке лымыен поръяса, жингыртэ асьме дорын. Тьфу, блин. Толалтэ, куке лымы поръя писпуос винее. Гӧртэмын. Вот, ага. Толалтэ, куке лымы поръя, куке писпуос гӧртэмын. Но сӥзьыл таӵе зарни пырыос со асьмелы кузьма. Адямилэн улоназ но. Пересьмонлэсь кышкано ӧвӧл. Крупность поменяй. Всё? Смешная, да? Чё я говорила-то? Котькыӵе арлыдын егит кылён понна трос ик кулэ ӧвӧл. Нырысь ик улонэз яратоно. Кыкетӥез — ӧвӧл ӝожтӥськоно. Куинетӥез — эшъёсын тупаса улоно. Ньылетӥез — улонэз яратоно. О, я же сказала, улонэз яратоно. Давай ещё раз. Котькыӵе арлыдын егит мылкыдо улон понна трос ик кулэ ӧвӧл. Нырысь ик аслыд тунсыко уж шедьтоно. Кыкетӥез. Чё я говорила? Кыкетӥез. Кыкетӥез. Эшъёсын огкыл шедьтоно, эшъяськыны быгатоно. Ну, соин валче адямиосты яратоно. Куинетӥез, тужгес но кулэез, улонэз яратоно. И всё. Хватит!